Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngemeko kaGustin Sireno. uGustin Sireno ke baphulaphuli ke kuthiwa uthi ke umfana omdala uyayiqonda into yokubana njengoba ke iKaizer Chiefs singasamsayinisa ngecontract itimu eza kumthatha ngoku uthi uyayiqonda ukubana yonke into ebeyifumana uKaizer Chiefs iza kwehla. Uyayiqonda ukubana nemali ebeyifumana ngoku iza kwehla izoba salingana ngoba itimu ezamthatha izombhatala laa mali ebeyibhatalwa phaa liqela leKaizer Chiefs. Uthi ke uready for ezo zinto, uthi zinintsi ke izinto ezizawutshintsha emveni kokubana ke ethe waphuma phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Watsho ke esithi ke yena emqondweni wakhe usahleli phaa eJohannesburg ngoba ifemeli yakhe ihleli phaa, ingaske itimu azoyithola ibe yitimu phaa eJohannesburg kwenzela ifemeli yakhe ingabijikeleza. Kodwa ke wayibalula ke into ethi ke umfana ke kaGustin Sireno ukuba ke akho timu idivele uzawuthatha iibheki zakhe aphinde ngapha eUruguay kokwabo ayoqala phantsi impilo. Khumbula into yokubana ke uSireno lo wahamba elizweni lakhe uneminyaka eyi-14 yonke engasekho kwela lizwe. Udlalile emazweni afana ke noChile, wadlala amazweni afana ke noBolivia. Umfana omdala ngoku uzodlala eMzantsi Afrika, udlalile eChile, eBolivia nase-South Africa umfana omdala kule minyaka iyi-14 yonke. Ngoku umfana omdala ke iKaizer Chiefs ayisaqhubeleki ke nokumsayinisa icontract. Khumbula into yokubana ke uSireno umfana omdala ke kwiKaizer Chiefs kabe nasizini intle kakhulu tu ke ngoku le igqibophela yeyona sizini ke endicinga into yokubana ke imbethe kakhulu apha kwiqela leKaizer Chiefs. Enye ke into kumfana omdala ke kwathi xa kufika phaa uNazareth Nabi phaa kwiqela leKaizer Chiefs kwacaba ke phakathi kwakhe noNabi kukhona boni ngasonye. Yenye yezinto ke nezo zaba ngumthelela phaa egameni lakhe ke uGustin Sireno. Kuthiwe kusiyiwa ke phaa kwabaqeqeshi babini emveni kobana kuhambe uNabi, nabo kange baqhubeleke kakuhle phaa noSireno. Isizathu sokubana ndithi kange baqhubeleke kakuhle phaa noSireno, abamsebenzisanga kakuhle, bebengamdlalisi ngale ndlela bekumele uba udlala ngayo umfana omdala. Loo nto ke yakhokela into yokubana ke abe nesizini engekho ntle phaa kwiqela leKaizer Chiefs phaa uSireno. Loo nto ndicinga uba ke yenye yezinto iKaizer Chiefs ethe yazijonga phambi kokubana iqwalasela umcimbi ke wecontract yakhe. Yabuya yabheka phaa i-age, umfana omdala una-35 years naye kuyatsho ukuthi ke ngokwe-age yakhe ngoku uthi yonke into azoyithola eziba safana nakuqala. Kusho ukuthi yonke into iza kwehla, nemirholo yonke into iza kwehla nje ngoba ngonetimu ezamthatha izawujonga umcimbi we-age. Kusho ukuthi nayo uSireno yonke le meko ke uyayi-understand uba izawuhamba kanjani. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.